Maleifua mai ia Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o si o tatou atunuu. Taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie, ia o le taeao aso totogi. Ua faaopoopo e le Atua i le faitau aofai o aso o le soifua o le mamalu o le atunuu i le susu i susuga i auauna totofi a le Atua so o se fata tapuai, ia aemaise foi o laveloa o Samoa i ona tupu ma ona ee, tama ma tina matutua, le aosinasina i lenei taeao matagofie o le Aso Tofi, aso 2 o Fepuari 2023. Malo lava le folau manuia, malo le onosai, malo foi le soifua manuia. Faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua, ia aemaise foi le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo o le Uniting Church, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta. Pastor Ainuu Muliagaavi i Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Pastor Sagala Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, ia aemaise foi o le faletua tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faletauloa-manu Wood Salele ma le faletua, aemaise foi o mamalu o le atunuu o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Tapuaiga a matua matutua i laoa ma maota, malo le onosai ia te outou matua matutua. Faafetai tele i le tou tapuaiga, la tou tapuaiga mamalu e iu manuia ai faiva ma tiute o le mamalu o le atunuu. Faafetai le nofo tatalo, malo foi le onosai i le tiga o le soifua matua, taiai pea ma outou. Ia ae viia le Atua ona o le faaopoopoina pea o le soifua ma le ola mo outou matua matutua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta. Tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, good morning Ailini. Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega Miti Edward. Aolele Matapula, Tris Lemusu Muaulelei Leota ma le aiga. Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Malo lava le soifua manuia, faafetai tapuai Telesia Sekolatika, manuia lou aso ma nai ou alo. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi. Faletua ia Sovale ma le nofo a alo, good morning. Susuga ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le aiga. Maasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Alofi Po Lepa Tuu ma le faletua ia Viena. Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo Pitone, Tauvao Esekia, pea foi le fetalaiga i le Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Taatiti Moki Siota. Malo lava le soifua manuia i lau Afioga Tuifaasisina Broken Tauvao Hido, mafuta mai Faala i Palauli, fetalaiga ia Mati Malagaoma, faapea foi Asiata Gaia ma le tausi, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, good morning. Faanaea Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamalu Aii, good morning Maria Akiau, Vaitovi Filemoni ma le aiga, Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula, Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Fafagule Alamisa Paula Banks, Solomona Solomona, Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, Olomanu Usini ma le faletua, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, good morning baby, Sioni Seloti Ese, pea foi le fetalaiga ia Papaolii Paulo Ioane ma le tausia Akenese. Livingstone Auelua, good morning. Piuiva, pea foi le faletua ia Julia Moli. Manusina Bert Joseph ma le group a Tamahamo. RJS, fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu. Pea foi le afioga ia Toalima Pope ma le ma Faiainoa Pope, malo lava le soifua manuia Noa. Heni Autagavai Atuala Maria Blakelock, Faatalofa atu i tina matua ia Silulu Elia, malo le soifua manuia Silulu. Fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, good morning. Tologata Amata Fai Samuelu Avito, Faiga Famisi Kei Eneliko faapea foi le faletua ia Ana, good morning. Lau Laupepa Niupeleti, Sauila Sepulona Faigafa, faapea foi le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu. Good morning, Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Lofiposia Moape Lua ma le tausi ia Rosita, pea foi Pepe Siitia Epa, Seumalo Fereti Fuga, Tiosa Faatonu Niumata, Atalina Patiole Stower, Maumau Salafa, faapea foi Toatele Viko ma Sauau Viko, Tuau Pepe Iosefa Setema, ia aemaise foi le faletua ia Koleti. Good morning. Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Celestina Afa Malau Brown, Pea foi ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, Tooa Mataio, good morning. Toesulusulu Gaugataomati ma le faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma le faletua ia Situila, good morning. Pea foi ia Nanai Faumuina Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu, Sione Mauga Eloisa Samoa Haitang, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, good morning Diane. Tauaami Tuanai Fesili ma le faletua ia Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai, Taueetia Taafuasua ma le tausi ia Roini, good morning Roini. Tapuai i le fau ma le tausi ia Pepa. Faapea foi ia Tupai Faasalafa ma le tausi, aemaise foi le aiga alii, Loto and Dorothy Ioanes Taoa, Eseta Tamala, Afioga ia Lolo ma Tauama ma le faletua ia Gafasefulu Pauli Ului, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, good morning. Ross Tuiletufuga, pea foi Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania. Good morning Tina o le Vaiana, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifa Loaafa ma le aiga, pea foi Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, good morning. Tupai o le Vaililigi Moananu ma le tausi ia Marina, pea foi Sailivao ma le ma le faletua ia Peresetene, good morning. Fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, Seiulialii Lagolago, malo soifua matua, le soifua manuia ia te oe le tama matua, Susuga ia Lauvao, faafetai tapuaiga. Ia si o matou Ekalesia Ruti Hio, Katoliko i Ruti Hio, Lio Volitufuga ma le tausi ia Natia, ia manuia faamoemoega pei ona malaga atu ai Samoa. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Numiga, pea foi ia Talaiga ia Onofia, Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy, ia aemaise foi paaga uma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o mafuta mai, aemaise lava paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le faaleoina outou suafa, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai ia te outou uma i lenei taeao. Malo foi le alausu mai i le tatou polokalame. Faamanuia le Atua i tiute ma faiva e pei ona feagai ai i lenei aso. Ia aemaise foi le matou polokalame i luga o api o foliga, le matou au tusitusi i luga o api o foliga. Ia viia le Atua, faafetai tele mo le tou tusitusi faaaloalo mai i lea taeao ma lea taeao, manuia ai le tatou polokalame. Faafetai tele. Ia se i tau sue atu po o fea ua oo i ai outou. Ia, lea ua mafuta mai le tatou au tusitusi, faafetai le mo le tapuaiga. Se Sefanaia Brown, faamanuia le Atua ia oulua, faafetai tele. Sefanaia Brown, manuia foi lou aso, le afioga ia Perkin Hiro, malo lava le mafuta mai lau afioga Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro. Good morning Masiofo Iliganoa Ainuu, faapea le Tapaau Faasisina Toleafoa, faafetai tele. And my best Joshua Leau, tapuaiga, ia aemaise foi Blue Heart, lagolagoina le tatou HRPP, faafetai tele. Queen Mate, Queen Mike Tusitala, Tuisa, Tuisa, mea la lea e leaga ai lou tiai aoga. Ua malo lava le faatasi mai o Queen Mate Tuisalia. Soifua manuia i lau afioga Ainuu ma Toleafoa, manuia le polokalame i lenei aso. Ia o lo o patipati, ia aemaise foi Blue Heart lagolago le tatou HRPP, faafetai tele Queen, manuia foi lou aso. Tifa Fatialofa, good morning Ainuu, Toleafoa, Michael, Atanoa, Maota o Viiga o le Atua, manuia polokalame lenei aso, God bless Blue Heart, ia ma le 100%, lona uiga o lo o 100% le lagolago a Tifa Fatialofa i le tatou Blue Heart. Le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss, good morning ma faatalofa atu i le polokalame i lau afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa ma le tausala Ainuu ma le susuga ia Mike. Faatalofa atu foi i le Taitai Sili Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, aemaise lava le afioga ia Dr. Afualo ma le tautua le afioga i le Ataatanua o le Tesa mai Samoa, a o le mamalu i sui lagolago uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua, malo le soifua manuia ma le lagi e mama, manuia le malu taeao Toleafoa, ia maua pea le tofa faale-Atua aua le tatou malu o le taeao. Manuia le polokalame i lenei taeao Blue Heart, faaagiagia le tagavai o so tatou atunuu e le galo, ia aemaise foi le tapuaiga. Faafetai tele le lagolago i le tatou polokalame aemaise le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le tatou HRPP. Manuia lou aso lau fetalaiga Gafo, ia faapea foi ma le tausi a Susana ma le aiga alii. Le tina matua mafuta mamao mai Alaska, Seumalo Fereti Fuga, good morning Mount Samoa, viiga o le Atua, talofa ae faatalofa atu, Afioga faapea Mike, le suafa manumalo Iesu Keriso le tatou le taeao fou mai le Atua. Ia viia le Atua, alofa atu foi i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa ma le HRPP, faamanuia tele tatou polokalame i lenei taeao. God bless, alofa atu, alofa tele atu. Ia, o le tapuaiga, ia aemaise foi le lagolagoina o le HRPP e ala i Blue Heart, faafetai tele lava. Vinessa Arieta Tamapua Faaita, taeao manuia, talofa atu, Maota Samoa, viiga o le Atua, God bless, Blue Heart, ma le tapuaiga, faafetai lagolago le Blue Heart. Felice Sion, Felice Ioane, soifua manuia lua afioga lenei aso fou. Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, lau susuga Ainuu, le tausaga le Maota, faapea le inisinia o le polokalame ia Mike Toleafoa. Talofa, talofa lava i lenei taeao fou, tapuaiga, Blue Heart, lagolago le HRPP, ia ma lima matua o le tamaloa i luga ma lana faatalofa, ia faalo lava le soifua manuia Felice, manuia foi lou aso. Venisa Arieta, manuia lou aso. Tania Lefefe, manuia lou aso Tania. O ana Blue Heart e fa, lagolago le HRPP. Timu Auvaa Tito, talofa and good morning beautiful Tausala Toleafoa and Mike Toleafoa. Oso ataatanoa faamanuia le Atua. Ia manuia foi lou aso uso. Fetalaiga ia Asiata Ka Tuimauga, soifua manuia. Lau Afioga Toleafoa ma le tausala ia Ainuu aemaise le mamalu o le au faafofoga o le polokalame matagofie Maota Samoa, viiga o le Atua, malo folau manuia, malo le lagi ma manuia le aso. Ia manuia foi lou aso lau fetalaiga, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia o le matou autusitusi lea ua mafai ona mafuta mai lenei taeao lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia a o le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lenei taeao fou i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi, fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio, le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, Sini, Ausetalia. Malo lava le folau manuia Toleafoa i lenei taeao fou. Ia, ua i ai foi lenei foi aso o faaiuina foi o malu taeao pei ona masani ai mai vaiaso. Ia, tatou faamavae foi lea ma le tatou au faafogafoga Toleafoa, ae malo lava le usu. Ia faafetai lava Ainuu mo tulaga foi o le tatou faapena ona tatou mafuta foi ma le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi ia tama ma tina matutua o le tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia o le agaga lava lena e tasi e faalogologo atu foi e faatalofa foi i le tou vasega. E i ai foi nisi o le tou vasega e faalogo foi pe te i aoga. Ia, ia, O tamaitai lea o Queen, Queen Mate. I, ia, o te no atala ia le faapea, faapea foi taitai le ina tagata te i aoga. O isi tagata e le o sau luga e togi lona suafa o la e auai mai le aoga. A, ia, la e faalogologo mai i le faamalama ma, a, ia, a te fiafia lena e nuu, ia lea foi ua maua lenei aso fou, fou lava le Atua. Ia, o le viiga lena e sii i aso uma lava, e tatou te talatalanoa ai. Ia, o le tasi foi lena auala tatou te faailoa ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Tele o taimi e tatou te galue i lea aso ma lea aso, ae le o afaina lou aso mo le Atua. Lea e i ai le upu foi lea, la e ke galue lava oe mo oe. Leai, aso uma lava tatou te mafuta i manatua lelei, e ofa uma ou galuega lelei mo le Alii. Aua ne i faapea oe e te galue, galue mo ou lelei, te i lava lea ua e mo ifo le aka, leai, ofa mo le Alii. So o se mea lava e te fai, ofa mo le Alii. Ia, po o le faamanatu lena, tele o taimi tatou te talatalanoa ai i le tatou polokalame, tatou te ofa lenei polokalame mo le Alii, mo Iesu Keriso, mo le Tolu Tasi Paia, leaga o le uiga lena o tatou. Tele o tatou e faifai loa mea ua le manuia, te i lava ua kapa i le Alii, a, ae le i ofa i le Alii lana galuega a nuu. Ua kapa i le Alii, ua faifai lona malosi ma lona malamalama ua le maua le mea na manao ai, te i lava lea ua kapa i le Alii. Leai, a ofa i le Alii ae faalogo le maua le mea lea na e taumafai ai, ona e fai lea i le Alii, ua power le mea ua oo i ai le malosi. E faapena le tagata e mafuta i le Alii. Ia, faapea le mea foi la lena e mafua ai ainuu ona e le mafai ona ita i le isi tagata. Aisea? Leaga lea e te lua feofeoai ma le Alii. E faamanatu atu le Alii ia te oe mea uma lava. Mea la lena e toatele ai tagata pei o ananafi. Faalogologo atu lava, e oo lava i tagata foi nei tou te masani ai nuu, ua feosoi mai. Aisea? E le o mafuta ma le Alii. E ona oso mai lea fai mai tala, a la e silasila atu le Agaga Paia ia te ia, a ua fai mai lava tala. Aisea? Leaga e le fia mafuta i le Alii. Mea lea o le tatou polokalame e faamanatu ia i tatou o lo o ia i tatou le Alii, e faapena foi ona tatou galue ma ofa le tatou aso mo le Alii. O se tala atu lea Ainuu. Ke lua ko le afo. Ai te le i faatalofa i le tou au tusitusi. Ia, ai faamalo foi ua tatou felafolafoai foi i le feofoofotai foi i le agalelei o le Atua i taeao taitasi. Ia, a ua e toe faamanatu mai le ula lea na ou pa i ai lou vaa ananafi. Na ou faatalitali mai ai lava ananafi i lou fale pe tu atu. Na ou faatalitali mai ai lava ananafi. Ia, ae uma ifo lava ua po ifo lava le aso, ia e leai lava se isi na alu atu. Ioe. Ia, pe tatau foi le tou vasega, le tou savavali faatasi ma le tou faiaoga i luga le luga le Tulafono. Ia o tatou. Leaga e le lavea i i ma toa tusitusi ae te i lava ua Ioe. ua oso mai ma lana salapu lapoa. Ia, mea la lea, onosai, a, lea ua fai atu i ai foi le fautuaga i ai, i lena foi tama, ia, vaai, a e alu i le lotu, lea e te alu i le Alii. A e komeni mai foi i luga o le tatou polokalame, o la e te komeni mai i le Alii. Lea e te faalogologo lelei mai o upu o Afioga Paia a le Atua. Ou te masani lelei ai ma lotu i le lotu a Metotisi. Se i avatu i ai le fautuaga. O le fautuaga lea e avatu ai Nuu, e leai lava se aoga e te alu ai i le lotu, ma e alu i mea na, e iloa atu ai e te kiga lou loto, pe a faapea e faamatalaina ia mea, ia faamatalaina. A faapea e faalogo atu lava oe e ese le alii na e te alu i ai, a, ia, ona aua lea. A o le aiatatau lea lea e vevesi ai nei si toeaina o Tuilaepa, a, le aiatatau lea a le tagata toatasi. Ia, ae lea e le fia faalogologo i le tagata o lo o finauina le aiatatau mo tagata toatele. O le aiatatau lava lena ia ia e faaali ai sona manatu. A o lea ou te talanoa i luga ina ua faatalatalanoa ia le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Le mea lena e tatau ona ia faaaoga ai lona mafaufau, o le polokalame lea o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. E pei foi ona saunoa ai foi le Afioga i le Professor ia Doctor Afualo ma le Afioga foi i le Taitai Sili ia Tuilaepa. E leai ni mea pepelo i totonu o le polokalame lenei. Na o mea moi ma mea e faamauina. Le ala foi lena e le mafai ai ona aveese mea i luga o le polokalame lea e tuu ai lava, aua e faamasinoina lava i tatou i mea uma tatou te tautala ai. A tau tatala la ma faaaoga le tatou polokalame, ona omai loa ni tagata faapenei, a la e galo ia latou, e tatau ona faamanatu atu. Ne i faapea mai le Agaga o le Atua, a o le a le mea na e le faamanatu i ai, o au lea ou te i totonu o le polokalame lea? Ioe, le mea lena, e faaeteete, aua e, ua fai sina leva ona tatou talatalanoa Ainuu, ua ou maitaua pea le laulavavale o tagata, a, ae galo i tagata nei, e le o laulavavale mai ia Toleafoa, o la e laulavavale mai mea lea e tautala ai Toleafoa. Lona uiga la, afai e tautala Toleafoa i le Afioga Paia a le Atua, pe tautala foi Toleafoa e uiga i mea o le siosiomaga o galuega mamana a le Atua e faamanatu ia savavali le amiotonu e ala i le tala ia Mose, e ala i le tala ia Isaraelu, o mea uma ia e feagaiga tuai ma le feagaiga fou. Afai e tautala e Toleafoa, o mea na o mea a le Atua. A tou lauvavale mai la, ua tou lauvavale mai i le Agaga o le Atua. Ia, lea ua tatou iloa le faasalaga o le tagata e mafai ona faamagaloina le tagata e palauvale ia te oe Ainuu, ae le mafai ona ia palauvale i le Agaga o le Atua. Mea lea, faaeteete, e le o se tau faafefe, faaeteete, faaeteete lelei ou tala e talafo, aua o le mea sili ona faigata ia te oe, e mau i luga o upega tainagi i ou, i ou, i ou tala leaga e fai. Mea ane la te ua valaau le Atua ia te oe, Na e alu atu lena e fofola mai e Kapilielu le tusi taai, omai uma ai ou palavavale ma ou le, le migao, a o faafofoga le fanau a le Atua ma le Agaga Paia o le Atua. E le se tau faafefe la, a o se sina lapatai, pe a faapea e le o ia oe le mafaufau lelei faamanatu atu nei taeao, po o le tala lena i nuu, tali atu ai foi lena mea ua e saunoa mai ai. A o le matou vasega la i lenei taeao, Ou te faatalofa atu ai i nai o matua faaleagaga, ia le susuga ia Faumuaumu Poleka ma le tina ia Natia, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa Viiga o le Atua, le susuga ia Esau ma le faletua ia Apulasi Leaana. Nai o matua faaleagaga ia, ou te manatua pea i le taimi ou te tautala ai foi, matou te mafuta ai pea ma i latou i le taimi e faasoa ai le Afioga Paia i le Atua, aemaise foi susuga i faafeagaiga uma lava latou te valaau mai ma fautua mai ia Toleafoa, ia o le latou fatu ma le latou agaga Toleafoa, matou te le oo atu i luga o le polokalame, o le matou tatalo mo oe ia faapena ona faaoaina pea ma faamalosia oe i le Agaga Paia o le Atua e te tautala ai i tusa ai ma tulaga o mea o lo o tutupu mai ai. Lea ou te faafetai ma ou faafetai foi i le Atua, faamanuia le Atua ia i latou uma lava. O matou paaga masani i le Afioga i le a le augafaapae foi o le polokalame ia Paula Banks, faatalofa atu Tapau Faasina, faapea foi ia Tausala ia NU, Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ma le faletua ma le nofo a alo ma sapola uma lava o le HRPP. Manuia foi se upu i tautala ai Toleafoa i lenei aso. Faafetai tele lava i lau Afioga i le augafaapae o le tatou polokalame Paula Banks, le Afioga ia Tuifasina, PFH, ia good morning, le faalogologo atu i faaala i Palauli, faapena ona manuia le tatou polokalame lau Afioga Tapau Faasina, faapea foi ia le Tamaitai o le Maota, malo lava le faamalosi i lenei taeao. Susuga ia Faletoi Faletoi, faamauina lau faatalofa, faatalofa mai foi Faletoi ia Tanoa ma Mike, aemaise lava foi le paaga uma lava o le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Julia Moli, faamauina lau faatalofa i lau Afioga.